I was watching a one useless documentary quiz day here, and some people come out and be saying that TB Joshua Yes, sir. rape them. I mean, it's rape. Yes, sir. Yes, that he perform fake miracle. Yes, sir. And he do this. Yes, sir. The man have been dead now 2 years ago, right? Yes, sir. 2 years ago. Yes, sir. 2 years to 3 years now. Yes, sir. You are coming out now, eh? To come and talk about the man. They dead. Who will defend him? Nobody. Now, do you know what is going on now? Sir, Nigerians and Africa, we are the most myopic people I've never seen. TB Joshua now, wey don die o. Even his corpse, wait, he do fake miracle. Yes, sir. But they carry his corpse, they pass. Hey. Eh? Cripple waka. Aya. A dead body wey they roll, they pass. Hey. Cripple walk. Who arrange am? When they were stuck, you know, there is somebody by Victor Eddie, abi Victor Eddie. Yes, sir. Wey sing, "If I no get money, wetin I get o?" Yes. Sir, that guy tweet, I screenshot the tweet. He said, if you talk say TB organize, arrange miracle. He said, what about his own skin disease that TB Joshua heal? Did he arrange me? He said, what about my mother hand that thief shot, that they want to cut off, that TB Joshua heal? Did he arrange me? As I'm talking to you now, do you know that all the wise men, all of them keep quiet? None of them speak up. Nobody talk anything. All the people that TB Joshua heal, where dem dey now? No be now they're supposed to talk. Yes, sir. All of them keep quiet. For you to know that members, eh, you need to be very, very careful with them. Yes, sir. Where are the people that TB Joshua heal? Where are the people that TB Joshua heal? No be now you supposed to carry phone, make video, show your picture of before when you are sick and after when he pray for you. Okay. Do you look at the tweet? This Victor Eddie. Yes, sir. Yes, sir. The man that showed a practical example of Christ Yes, sir. on earth. All of you are gathered. See, una wey dey share that news. Eh? I'm not just here to. I'm not just. Una wey dey share that news. See, in the name that is above every other name. Yes, sir. The same way you choose to disgrace the dead, even when he's in the grave, Hey. your destiny will be buried and nobody will hear of you. Hey. Can you imagine wickedness? The man don die. Okay, wait. Wait, cut the work and go now. One wey eye be like imbecile. Call himself Bisola, abi no be Bisola. He eye be like imbecile. You no dey see well. That kind person now, na he come dey. Who no dey see well? Na he dey lead una. Who no dey see well? Eye be like gorilla wey dey inside bush. He do eye like this. He do. Look at who dey talk say TB Joshua rape am. He be like kpala wey be say they go dry for fire come outside. Hey! Ah, and some men of God are dancing in altar. Your own turn dey come. Your own time dey come. That's all. That is wickedness now. Yes, sir. Who don die is supposed to leave am. You no come out when he dey alive o. No, sir. The man ministry was 30 something years. I mean 30 something years. You no come outside o. They do episode 1, episode 2, Hey. and episode 3. Then they use you, they make money. Do you know each of you that watch that documentary on YouTube, they are paying BBC? Yes, sir. They are paying BBC to run your own down. Can you think any man can be fake for 30 something years? No, sir. Never. And he die. The fake no close. The craze, the fake still dey active. Very active. After he don die, yo, the church still dey and na fake. They say na juju he dey. Only you say na juju he dey use. Only you say na he get power. Only you say he dey use power. Only you say na fake. Wetin we wan believe? Wetin? If he fake o, he go stadium, he go Britain, Yes, sir. start full, cripple waka for Britain. He na fake o. President of nation dey come worship, na fake. Na fake. All of una wey, so if you go check now, who dey comment under, you go see Sunday, see Emmanuel, see Elizabeth, see Sandra, see Sarah under their comment section. You will never see any Muslim man. No, sir. Since you dey hear scandal, you don hear scandal about Imam. No, sir. You don hear scandal about Alfa. No, sir. You don hear scandal about Imam anywhere. No, sir. They no get fake. Why they no dey bring their news come outside? Na for them not to discredit their religion and their Yes, belief. sir. But Christian,